Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин передача чна гузва Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школада. Чи школадиз атанвай тир, школа цӀийи кӀелунин йисаз гьазур жедатӀа акун патахъай. Чун атайла инал чаз мягьтелни хьана, шадни хьана. Школадин директор Велиев Мамед муаллим кьиле аваз, школадин муаллимри чаз акуна хьи, инал михьивилерин кӀвалахар кьиле тухузва. Мамед муаллим, сифтедай чаз куьне лагьана кӀанзава, има вуч субботник ятӀа, вуч кӀвалахар куьне тухванватӀа. На къенин юкъуз чна ина тухузвазва субботник. Лагьай жеда хьи, жезва, амма коммунистический субботник лагьайтӀа жезва, вирида активвал аваз, коллектив стопроцентно, вири гьам муаллимар, итимар, гьам дишегьлияр, садни хкваш тавуна, вири атана, чна хъувун кӀанзавай кӀвалахар авай тир, куьлуь-шуьлуь кӀвалахар, благоустройство школьной территории. Гьабур вири атана, вири зегьмет чӀугуна, чухсагъул чпиз, михьивал квез аквазва, са еке зегьмет чӀугуна, лап абур ранг гъана дамахдайвал аманвазва, чка туькӀуьрнавазва. Цуькверихъ чна галкӀвенва, квез аквазва анал цветник, гьич тахьайтӀа вишелай артух кустар авазва. Гьабур чаз Нариман Шамсудинович чаз атай вахтунда къене, гьада чаз гана теклиф, совет гана теклиф, вучиз квевай жедачтӀа ина атӀал цуьквер цайида пис жедан лагьана. Чи халкь, месела авайди, халкьдин къачугъа муркӀадал гада лагьай. Вирида эхь лагьана, муькуьда гъана, цуна къе квез аквазва вишелай гзаф и абур кустарникар, розади, къе уже бегьер гузва, цуьквер гъанва гьикьван, дамахдай хьтин, амма безетмиш хьанва школа территория вихьиз. Кьилди цветник тешкилнава чна отдельно, и гьар са дакӀар кӀане цуьквер цана квез аквазва, са чкани авач цуьк цав тунвай. КӀамукьай кӀвалахар, маса ихьтин куьлуь-шуьлуь вопросар очевидно таква, гьабур чна хъийи кьида и зулухъди. Ахпа пис авач, хъсанзава исятда субботникда иштиракнавайбуруз чухсагъул, вири атана иштиракна. Субботникдин цель, задача тир полная, окончательно территория. А классар чна уже 5 лагьай июндиз, июндин вацра, май акъатна куьтягь хьанмазди, куьтягьна моментально отпускдиз фидалди муаллимар, классар сдаватна, полностью гьазур жедайвал, амани хьиз, значит, рахкузвайди, ахкузвайди куьлегар, адав, директордив, завхоздив ахкузвайди куьлегар. За чухсагъул лугьуз кӀанзава технический работникризни. Пакаман няналди чна кӀвалахзавайбурухъ галаз кӀвалахзава, гьабурни галаз ийизва. Абуру йиф-югъ лугьуз туна чпиз, значит, зегьмет чӀугвазва. Гьа зегьметдин нетижа яз квез аквазва школади, амма, значит, гаф лугьудайвал, гаф кьадайвал, са замечание ийидайвал авачир, гьи патахъай кьуртӀани. Территорияни чун зурбад я, гьадахъни чун къекъвезва, къенин кьуранвай абур язва, кьалар яхъизва, гьабур чна гуьнгуьна туна къайда, къанун тешкилзава школада. Мамед муаллим, куь школа и районда виридалай куьгьне школайрикай сад я, 30 лагьай йисар эцигнавай я. Да. Ахпа чаз чида хьи, гьа и шартӀар, мумкинвилер авачтӀани куь школа кӀелунин, ахлакьдин, гьакӀ спортдин рекьяйни чешнелу школайрикай сад я. И алай йисуз школа акьалтӀарай выпускникар гьикӀ экечӀнава кӀелдай чкайрик, гьабурун гьикӀ я? Чухсагъул, хъсан суал я, гьам вири адан школадин кьилин, Мурад Метлеб я, вичи выпускникар дуьз рекьел акъудун, шегьре рекьел акъудун уьмуьрдин. Гьабур, значит, дуьз тербия гун, гьабур кӀелуник экечӀдайла, куьмекар авун. ЦӀини чаз авазва муьжуьд касди куьтягьна 11 лагьай класс, кӀуьд лагьай класс куьтягьна 15 касди, са аялни амач аттестат авачир, вири стопроцентно ахкана ЕГЭ-ни и муькуь ама, ОГЭ-да амани, кӀуьд лагьай классдини, ама стопроцентно хьана вирида хъсан агалкьунар аваз, успешно закончили учебный год. Ахпа за квез лугьун, действительно, цӀийи чкаяр ава лагьана, дамахарна, ана кӀвалахун регьятни я, муькуьдни я. Ну, квез аквазва гьар йисуз атай вахтунда къене гзаф четин жезвайди я чинал гъун куьгьне чкаяр. За цакна квез аквазва территорияда, значит, къавар, муькуь состояние школадин, вичин физический состояние школадин. Ибур квез аквазва, чизва. Но ятӀани мад лугьун, гьар сада муаллимди, гьар са класс руководительди кӀевелай анамишна вичин жавабдарвал эгечӀайла, долг, честь лугьуда, и ответственность, и пуд слагаемое авазва. Долг, честь, ответственность. Вичи педагогдин гъавурда кьуна, вичи кӀвалахзавай чка я, вичи фу незвай чка я, вичи пул къачузвай чка я лагьана, кьулухъ акъвазнач, и туьквенвилелди, абур вири геройрай кьазвайди за валлагь, честное слово, и школа икӀ ама, хуьн патахъай. Чаз чида мад куь школада кӀелзавай аялрин диде-бубайри квез гьар йисуз куьмекар гузвайди. ремонтар кӀвалахда, цӀи гьа кӀвалах гьикӀ я? Гьар йисуз чна налаживать авунвайди тесное сотрудничество, гила урусдал кьве гаф, лезги чӀалар абур, а гафар жагъинда, четин жагъида гафар. Налажено теснейшее сотрудничество классными, как его, классных руководителей, да всего коллектива в целом, с родительской общественностью. Вири къвезвай. Герек кӀвалах хьанвазди, вакӀ лугьудайбур сад-кьвед жеда, амайбур халкьди куьмек гузва чаз. ЦӀини чаз ганва район руководстводи, чаз куьмек ганвазва. Ингье ширин къачудай пул ганвазва. 15 агъзур манат пул ганвайди я. Гьар чаз примерно къачуна чна ширер, муькуьбур, тӀабур, вири лапат тир, адахъ лазим тир вири шейэр къачуна чкадал хьанва. Исятда ийизва, диде-бубайри куьмекни авазва. ГьакӀ кьил спонсор куьмекни авазва, авач лагьай кӀвалах авач. Ни Ромик лугьудай ам авазвайди кас. Чаз 100 лапа це лагьай вахтунда къене са лапаяр кӀанзавай, 100 лапа гъана, амма тӀвар чухсагъул ахьтин диде-бубайриз гъизва. Гила вири тӀварар кьаз жедач чавай, чухсагъул хуьруьн жемятдиз, школа хуьзва, зегьмет чӀугвазва, аялрини хъсан кӀелзава, между прочим. Къвердавай ЕГЭ-яр хьана, муькуьд хьана, ина требовательность муаллимрин артух хьайила, муькуьдни хьайила, аялри чпин кӀевелай гьиссзава, физвай чка муькуьда. Гила кӀанзавайбур исятда къене куьтягь хьанвач экечӀна. Исятда заз ван къвезвайбур исятда. Инал ама Гришан Ибрагимов гада экечӀнава университет МВД России. ЭкечӀна университет. Ахпа медицинский, абуруз экечӀна, вузрик экечӀнава, атӀа чӀехи шегьерра, престижный вузра экечӀнава вири исятда. Ахпа кьвед Махачкъалада экечӀнава исятда исторический, сад юридическийда экечӀнава. Садни къерехда авач, вири аялар чи исятда къене высшее учебное заведениейрик экечӀна исятда къене, гьада чи рикӀ садарзава. Чаз зегьметдин нетижа артухарзава, чак гьашкъи кутазва чи муаллимрик. Муаллим, аялри кӀелун, муаллимдиз ша жедай кӀвалах я. ГьакӀ хьайила аялрин агалкьунар ибур муаллимрилай, зегьметрилай аслу я. Обязательно. ГьакӀ школадин муаллимрин коллективдикай вуч лугьуз жеда? Заз лугьуз кӀанзава, вири сад хкудна, сад кутуна хьана хьайитӀа, абур вири зи вахар я. КӀвалахнавайди за 35 лагьай йис кӀвалахиз, директорвиле кӀвалахиз. Гьабур вири атанвайбур я, гьакӀ зи периодда атанвай ксар я. Садаз за чухсагъул лугьуз кӀанзава вири гьадаз, коллектив в целом. Виридаз. Сад хкудна къалуриз, сад лагьана хьана хьайитӀа, ам дуьз жедач. Сад хьиз зегьмет чӀугвазва гьарда. Гьабур нетижа гьахьтин. Эгер за апломбди ам лагьана хьайитӀа, муькуьдаз тӀимил кьван батӀул жеда, ам жеда, дуьз жезвач. Но вопрос правильно поставленный. Но гьабур жергедай чавай мад тӀварар кьаз хьана хьайитӀа, исятда абур авазни авач инал, исятда инал авачир ксарни, Къизил Магомедовна, инал алай Валида Алиметовна, учительница историядин, анал алай Дилбер Акберовна, анал алай куьрелди инал тӀварар кьур багъишламиш вахар инал алазва вири, вирида чаз са хьуй, инал Минасат Назаралиевна, вири тӀварар кьаз жедач чавай, инал алай СтӀалдилай къвез, цветникдиз, цветник вуч кутунвай кас, Азизова Пичехан Яралиевна, вичи кустарникар гъана, вичи кутуна, зегьмет чӀугуна, къе гьадал чна дамахдайвал, гьа учительницадал чна дамахзава, вири школади. Чна райондин дамахдайвал хьана кӀанда гьадахъ хьтинди. Гьахьтин чна вири кутуна кӀанда, районном масштабе авуна кӀанда чна гьахьтин ксар. Гьахьтин энтузиастар ава чаз, гьахьтинбур. Гьабур вилик кьиле авайди я, гьабур коллектив ялнизва, виликни физва. Зун гзаф шад я зи коллективдал. Мадни зурба агалкьунар хьуй чпихъ, кӀвале шадвилер хьурай. Мамед муаллим, чи сад кьилин везифайрилай язва, чи сади школаяр цӀийи кӀелунин йисуз гьазур хьунин месэла я. Чавай са лугьуз жедани, куь школа цӀийи кӀелунин йисуз гьазур я? Завай лугьуз жезва исятда къене вири жавабдарвилелди, 5 лагьай июндиз, 5 лагьай июндиз гьар йисуз, 6 лагьай июндиз ша куь, уже школа гьазур хьанвайди. Кьве вацра вилик хьанвайди гьазур. Къе субботникдиз гьазур хьун чун себеб язвайди, кьилин себеб, амай хъийидай пеш ахчугъ, хъач ахчугъ, атӀа ам авун, я хъувун, патал хъувун, дуьз лазим тир дамахдай къайдадиз гъун территория школадин, территория зурбади школадин. Ахпа, значит, гьа вопрос авазвайди я, гьазур я школа чи полностью, обязательно. Заложено, 5 лагьай июндиз гьазурнавайди. Ктабар лагьана хьайитӀа, ктабарни чи школада, значит, маса школаяр ам ийизвач лугьузвач, 60-70% им, ясное дело, чна чи школадай гузвайди ктабарни. 60 хуьни, ктабар хуьни чна гзаф зурба тир фикир гузвайди. Гьам библиотекарди, гьам классный руководительди, гьам аялрини. Аялрин уровень, воспитанность, тербиячивилин дережа зурбади. Чаз кикӀидай аял, вопрос чӀугвадай аял, са нарушениеди, экъечӀна муаллим тин рахадай аял, инал вири коллектив алазва, инал табдай кӀвалах авач, авайвал лугьузва. Значит, гьахьтин аялар авач, гзаф хъсан КьулухъӀ авай исятда аялар хъсан. Мектеб исятда Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтунда тамамарзавай Владимир Васильеван тапшуругъдалди вичиз ва республикада программа ава 100 школада ремонт. Гьаник куь школа акатнавани? Чи школа обязательно федеральный вичи уровеньда, федеральный вичи ада финансированидик акатнава. И йикъара чаз хьанвазва, тендер хьанва, адал чна подрядчикни хьанвазва, подрядчикарни хьанвазва. Чаз чирвал, исятда и вацра башламишна хандакӀар ягъиз кӀанзава. ЦӀийи школа эцигиз? ЦӀийи школа эцигиз, 150 аял авай, им зурба тир чи эрзиман мурад я чи Алуьтхуьруьн жемятдин, чи муаллимрин, чаз кӀанзава чи муаллимри хъсан тарсар гуда, хъсан ишигълу классар хьана, къулай шартӀар хьана, муькуь вири кӀандайвал современный условияр хьана, ФГОС-дин, федеральный маса программаяр освоитьда, мумкинвилер мадни хьана чаз ахьтин, гьам жедайвал, мадни вини дережадив агакьдайвал чи кӀвалах ери, чи кӀвалах мадни хъсадар жедайвал. Гила аквазва муькуь кӀвалах. 150 аялдиз обязательно чна куьмек гуз гьазур я, чна гьакӀ хандакӀар ядай къуз чна объявитьда всеобщий, всенародный праздник, хуьре кӀватӀална гъана, тарихди, значит, музыкаяр гъана, халкь мобилизоватьда, чавай жедай куьмекар вирида гуда. Метлеб чаз кӀанда чи аялар хъсан цӀийи школада хьуй лагьана, и вопрос агалдайвал. Действительно, 66 лагьай йисуз эцигнавай школа я, после стихийного бедствия, землетрясения кван чизвайди я, им солдатри атана эцигайди я, времянка хьиз кваз, на 10 лет, ана чи пользование. Фена гьадалай кьулухъ почти 60 йис жезва, почти 60 йис жезва. Гьа вахтунда къене им чна кьуд-вад-ругуд срокар алатнава. Истекли сроки, все возможные, невозможные. А школани хьайитӀа 30 лагьай йисара эцигнавайди я, конторар лагьана эцигайди тир, гьам благоустройство хьана. Къенин йикъалди чи коллективди чна игитвал авун багъишламиш, гьакӀ лугьуз кӀан хьайитӀа, чӀехи гаф яз кӀанзатӀани, фена ина квез акваз 100% гьам чна чи зегьмет нетижа хвена чна. Гьам тарсарни гузва, къулай шартӀарни чавай жедай аманвазва, тешкилнавазва. Чухсагъул лугьузвайди мад сеферда кьван жемятдиз, чи муаллимриз, гьабур галачиз чун са кӀан жедач. Зегьмет чӀугваз лагьай кӀвалах ийизва сплочённыйдаказ, сознательныйдаказ, чувством высокого долга, ответственности, вири кӀвалахар хъсанзава чи. Са аман ава, ам авач. Чухсагъул, муаллим, 100%. ЦӀийи школада эцигдай югъни кӀвалахдай къарна квара квехъ. Алукьзавай кӀелунин йисузни мадни хъсан агалкьунар хьуй вирида.